Kulit batang kéné bus gumine no. Aduh. Suud merasa malu né. Bus aja dulu. Aduh. Lain, cang. Cang ci ngos-ngosan ya, cang bermaling ya. Lain ci dadi ati ci, timpal ulung tu nyantung aba montor, ci singan nulungin timpal, ci montor ago gelur, gelur. Aduh. Ah, ija ada ci ulung ya. Wah, montor ago tu nyan ulung beli, gelur-gelur ago, emang sih dingas ci. Cai sih nunggu lo bengong ci. Apa sebenarnya kekenehang ci? Keto muan cine cemberut, mengkerut, cara nyok meserut. Iya, sing dingeh, aku bingung nih. Bingung? Bingung besik apa bingung pendo, Ple? Cai soleh-soleh ya. Si ada bingung besik, ada bingung dua, ci berada ada dua wen, cai. Kene, Ple. Len bingung besik tu artinya ci nu bisa kontrol diri, nu ci inget ken dewek. Yen bingung pendo, apa tu maksudnya? Yen bingung pendo, jelas cai suba bingung-bingungan, ada indikasi kalau stres ini. Kenapa sejatinya nih ngainang ci sangat bingung itu deh. Pidan kan raga megawe di hotel ya. Megawe di hotel kan luung to, Ple. Pidan sih jaja. Jani besumping. Eh, kengken maksud cini nih. Pidan saja, Yan. Jani suba tusing, Yan. Jani raga megawe ke carik jani, Yan. Megawe ke carik kan luung, Ple. Apang sing ngalan carike makejang telah ulaino beton. Bungut cai ini sing luung, raga badeng kene. Cara nyanyat gati medeng-deng bilang wai. Odo bo, pengtawang cai pengasanin ci kengken sebenarnya nak megawe ke carik. Men jani kulit cini puun. Eh, pidan ci ugan lu megawe di hotel. Sombong. Orain kan ke carik cai nelok di carik sing nyak nulungin rerama bantak nyang memula. Baru ci tau kan megawe di hotel, batu kan melengis. Serba makanan praktis. Yen cara jani apa masih kangguang sama ya lengis. Oh iya, tugas aku nu megawe di hotel. Bantang alih pise siu pidan di hotel. Nah, halo ya. Cara membolak-balikan telapak tangan gitu ya. Sing peduli ya, raga ajak anak megawe di carik ya. Tapi jani ternyata iraga nepuk masih unduk kene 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 ya. Jangankan cari pidan ya. Jani raga benyidang makan dan bersyukur raga ya. Terus? Cara jani ya. Mau tinggalin ci pada raga kuning makejang ya. Yen kuning kan luung, berarti wis siap panen to. Berhasil lah rene ci to. Ya barak senong apa cai. Kok toleh pada raga marem najuk be kuning sama horeng apa adane leher dipotong apa adane penyakit itu. Sing jelema gen ya nama corona. Penting padi jani sama horeng ya. Ai soleh soleh ai. Wereng kan mula padi amane, masa capcay. Eh, berat nyata megawe ke carik ya. Rugi lah ke jani ya. Apa sing man? Nah, padi pah, bawog padi ini nyak padi bulan mula lah. Yang penting zaman jani, Ple, kepiting sama kukur. Yang penting iraga tetep bersyukur. Buat gini bersyukur ya. Jiwa biasa hidup lacur gitu ya. Raga kene, wah lacur tumben, ulian corona, lising ulian corona, wake sing megawe ke carik ya. Pengalaman ke carik sing ada. Jani padi telah benyah. Kunan wakene cuma melaib ya. Nah, walaupun musim corona jani, Ple, tetapi kan ci tetep man bantuan. Man raga BLT ya. Oh kan man cai BLT. Termasuk bersyukur masih ci man BLT. Nawang ci BLT ya. Bantuan lewat terus. Né ba madan perputaran roda kehidupan, Bli. Kadang ba duur, kadang betén. Cara ci pidan, wih, sombong ci waktu ci magaé di hotél. Aba mobil méwah melengis, sepatun ci melengis, makacamata. Wéh, makejang ci ngorang Pak Dé, Pak Dé. Cara jani, kéné ba asané nak magaé ka carik. Lima puun makejang. Gegaén anaké di carik mula kéné majemuh, peteng lemah kadang-kadang, pang asanin ci jani, pang sing iraga sok-sok tegeh kan, tau kan aluh ngalih pipis cara jaman pidan. Disubané ci jani merosot, mara ci mengeluh, aduh-aduh, kema mai ci ngalih bantuan, cara nak buduh. Waktu ci nu jaya, inget ci ajak nak sekarat, cara iraga sai melarat. Makanya, da tegeh ci ngaba sebeng. Sing nyangket bungut ciné di kabelé, nak sing setata nata idi ba duur. Jangan cara selip munyin ciné, Dén. Pesak dangkal munyin ciné lu dunia ni.